Gasa iti biyak. Dakkelan ti anak ta, naparpartak pa yan ngam siyak at tumaray. Kayat nanti agpakpakamat kan ka bakit? Mabalinaksan nga agsubli iti trabaho lakay. Ha? Kayat mo ti agtrabaho? Idi pa'y akayat ko ti agsubli. Si kalaang timang laplapad kanyak nga agsubli iti trabaho. Pampanunutek ngamin ti anak ta. Saan ka di anasaysayaat? No si ka nga inana, ti mismo ang mga iwan kan ko ana. Nauma akon dito balay. Mangkita ta iti matangdanan ang mga iwan kan kuana. Ubing pa'y unay ti anak ta. Tapno italak mo iti sabali. Di mo la kayat ti agastos. Anya ti kayat mo? Dito yak lang balay. Kayat ko ti maaddaan iti bukod ng income. Ado ti kayat ko agatangan. No agpagatangak matkan ka, nagado a reklamom. Iso apalubusan na kon ngagtrabaho. Sino nga rin ti pangital kam nga agaw awir kini baby? Ay na, siyak ti makaamo amang kita, iti mga awir kan kuana. Ay, kaay-ayok dagiti ubing, Eva. Inaw-awir ko amin dagiti apok idi ubing da. Dadakkel da itan, iso nga awanan ti aw-awirag. Agkakaaro ba tayo laang? Iso amakit-kitak nga agtaray-taray ti anak yaw. Nag-cute nga ubeng. No siyak ti pagaw-awiram, saan kang agproblema? Ibilang ko, kas apo ko. Talagang agbirbiro kak iti mga awir kan kuana, nana. Siya kun isumot lang, awan ar-aramita. Sa bagay, agkakaaro ba tayo? Italak mo kanyak ni Bebe. Tapno makasubli ka iti trabaho. Awan ti rumbeng apagdanagam. Aw-awirak ana imbag ni Baby. Sige nana, uray na yunak ti sweldom. Basta natalgad lakit din ni Baby kan. Sana nagsangit ni baby, iti inawit ni Nana Pasita. Kunak tumot ngamin kan, mayat ti banding da. Wen nga rod? Talagang amo ni Nana Pasita ti agaw awir. Ang, adamot tinangag ko nga istorya dagiti tattao, may naig kan ko na. Anya daytan? Naisem ka nung agsugal ni Nana Pasita. Nakangagam iti daytan. Aduda saan la amay sa atao tinakangagak? Kat anya ko maitangay. Panagkunam, isugal na ti baby ta. Saan mo't kiti akasta? Ngam no naisem nga agsugal, ang mga numabaybayan na ni baby. Saan to ang mapasamak dayta? Itapay laang, ibagakan kwa na asaan na abaybayan ni baby. Talaga atalkem launay ni Nana Pasita. Kaaruba ta nga rod. Am-am ta. Iso nga awan ti rason tapno sa anak nga agtalakan kwa na. Maaywanan na ni baby. Dayta ti sigurado. Nagturad kamutan anang italak iti anak mo iti agaw awir? Kasano? Sa anak ang makatrabaho, nudyak manangdan iti agaw awir. Sa bagay matkit di Unggayam, manutawon di anak mo? Upat. Kat, nasingpat ka di para awir na. Wen, bakit kaaruba mi? Aya, kat binilin mo kumaa saan abaybay-an ti anak mo. Amo na ter aramidan na. Tainaw awir na kano amin dagiti apo ko na. Nasaya at matano kasta. Nasaya at matkit di ta nakasublikan iti trabaho, Eva. Adan kadwak nga agov overtime. Masikuranak met ngaminan nga addalaang ijebalay. Ay talaga akasta, makaboring nga talaga. Kan may sa, kaya't kumat nga dabukod ko akwarta. Nagrigat no dawatak amin kinilakay ko no adda kayat ko agatangon. Aywan agreklamo mat Sapay ado ti planok agatangan ita. Gumatangak pa iti appliances. Iso anasken nga agtrabaho Ala, ag-overtime tangaron. Saan ko anangag anagsangit ni baby Pinaturog ngamin ni Nana Pasita na sapa. Bantayan na pa'y gayam oray rabi. Wen, iso ani na yunak ti sweldo na.
Tapno kadwa na uray rabi. Ay kit nasaya at ano kasta, tapno makainana ka. Nang runa kit na nagsublikan iti trabaho. Ay, nagado ti trabaho mi ita. Kasanungatan, numapan kami ang seminar ijay adayo alugar. Kit, at damot ni nanapasitang agaw awir. Nasken ka di nga agtalakakan kwa na. Anya kato'y asawa ko na aya. Pinagtalkam idi, ita saan? Ay na, iso ti agaw awir kin ni baby. Kasaritak to inton mapan kami ang seminar. Nasken asiguraduak, adi na baybayan ni baby. Oh, nanapasita. At ti sweldo. Ay, agyaman na, Eva. Ay, sobra mo't da ito inted mo asweldo. Ninayunak na. Tapno maaywanam ang naimbag ni baby. Ay, talaga mo't ajak baybayan ni baby. Iso, ti pangrunak ngay aywanan. Iso nga rod nga agtalakak kada kayo. Saan ka madanagan? Siya, ti makamukin ni baby. Imbilang kun nga apo ka. Nana, ada seminar mi ijay Davao inton o may alawas. Si kapay lang ang ti makamukin ni baby Ay, katun ag video chat tantulatnan. Unlata. Anya ti kayat mo agatangag apasarabo, nana. Ay, igatangan nakman iti durian kendi ijay. Aywan igatangan ka, nana. Saan mo ito nagsangit ni baby? Iti nakita na apimanaw ka. Siyempre, adan hinanapasita. Binilin mo matlaang ni nanapasita. Wen, amo na ter aramiden na. Ala, numalpas ti trabaho. Siyak to mati mangaw awir kin ni baby. Tapno makainanamot ni nanapasita. Ay, katwan Naanos mo titiubing dadya pa kita? Wen nga rod lakay. Ala, isardeng munday tulugan. Bumabaak dito yan. Dito'y kami nga agkikita kadagiti kakadwak ang makiseminar. Ay, naabakak manan. Hanyabot amalas kon. Ay, yaw awir mau! Yaw awir mo ka, bay! Na, ayan na ngay. Katno'y patugaw ko lang itay dito'y abay ka. Naman na kay ayam! Bayam ama panagay ayam. Adayo mo ti kalsada pagtarayan na. Sigay, agtayak pa'y. Kayat ko ti mga bak. Adda ka din ni Eva. Napan na seminar tatang, apay aya. Ay, kasta gayam. Ne, nakaturog mat gayam ni Bebe. Pinaturog ni nanapasita sakbay anagawid. Siyakmat itate agaw awir tatang. Ay, nakaumayak. Takayat ko kumaadamagan kin ni Eva. Nuapay nga italtalak na day ta anak yaw. Nga awawiran di sa balay. Tatang, nagsubling aminan iti trabaho ni Eva. Hamuyo ka day tar aramidan na. Day ta agaw awir iti anak yaw. No awan kayo diti balay yaw. Tatang? Mapan makisugsukal. Mabaybayan na day ta anak yaw. Ha? Ala, bayam tatang. Bagbagaak ni nanapasita. Naisam iti sugal day ta abakay. Hamagan numabaybayan na day ta apuka. Adya ka day, tinakadanon kan ka nga istorya. Agsugsugal ka kanunana. Kabayatan nga agaw awir ka. Ay sus, istorya laang dagiti umapal day ta. Amuda nga main anay nayunan nyo ti swildaw. Nana, pangaasiyo. Saan niyo ko maabaybayan ni baby? Talaga mo't asaan? Ay aywanak anaimbag ni bebe. Takas laapo kaun. Iso ano anyaman ti bagbagada. Saan nyo apatpatyan? Ta puro pamadakas laang dagita. Kalkalpas mi anag video call kinila kay ko. Ay na. Naragsakak manen anakakita kin ni baby. Day ta ka video call mo ti pagpuypuyatam? Ay na, mailiwak ngaming iti anak ko.
Ay, nakita ti picture na. Nag-cute nga ubing. Karupropam launay. One and only child, mare. Kunang amin di doktor, asaan akon nga aganak pay. Mayat kumaan, no adda-ading na. Tapno addamot kay ayam na. Awan nga ruden, mare. Ngam naragsaka. Taure agmay maysa, naadda anak iti anak. Ay na, ha? Ay, nangabakak mo't laangay. Ay, sausay! Na, ayan nga yung awawir ko nga ubaing. Napananan! Adda ka matlagayam dita. Itay ka pa'y asap sa pulan. Mangrugin ti seminar. Si kapay lang ang timaki seminar. Diyak pa'y laumay. Ha? Taapay. Adda ka rin parikot mo? Mapukpukaw ka na dyan anak ko. Anya? Itay da ka no pa'y ang berbero ka. Apay amang pukpukaw. Diyak ka mo. Agawid aksan. Diyak ko lupasan ti seminar. Ang mga nadadakasan na pasama kiti anak ko. Awanan ti baby mi tatang. Awanan. Iti may laing gabi na ajak ang talag iti na Udin iti nakita na. Atong tumpaw irigasyon. Ay, na yun. Awanan ti anak mi tatang. Awanan. Hiram sa Diyos ang ating buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko na ako'y isilang. Kumusta ni Eva? Ada jay balay. Naudi nagkita kami. Idi na itabon jay anak yo. Kanyak. Asaan na pay laeng akayat nga umawat iti bisita? Oray ka di siyak agayim na. Uwin, di na kayat. Saan pay laeng kano anak kasagana? Ay, talagamot nga aging gaita. Kat di na maaklon tinapasamak iti anak yo. Nasakit tinapasamak. Uray siyak. Jak maaklon nga awanan di kakaiso ng anak mi. Uray pa'y siguro tawin ti aglabas. Saan mi amalipatan tinapasamak? Bakit? Mingming-minga mananday taladawan ti anak ta. Dakkel ko maitan ti anak na. No siyak tinangaywan kan ko. Nadyak ko maintanak iti sabali. Si Bibi ang kumapay nga ginggain. Eva. Mas pinanunot ko nga minti bukod ko apagragsakan. Ngam ti pagimbagan ti anak ta. Rumbang la ko maamado saan. Tasyak ti aking basol no apay analmas ni anak ta. Ay, Eva, pangasim. Saan ka kumangagsaw iti kasna? Tunggal rabi ang mapampanunot ko ti basol ko iti anak ta. Saan ka makaturog? Gapoy iti daitan.
Us-usigan na ti konsensya. Yak mapakawan ti bagi. Eva, Sa anak anasayat ngayon na. Sa anak anasayat ngayon na. unay ka magyan, anak ko. At nakamadyan. Manawan, isang anak at asawa. Kaya't mo ka ditikastoy anak ka uli magtiaglawlaw mo. Kaya't kung adda aklat ta dito'y balay, tata. Tapan nagrik na. Kadwaklat ta ti anak ko. At dapay tiladawan na dito'y sala siya. Panagrit na kat si bibiyag pailaang ti anak ko, tata. Pakalaglagi day taladawan na. Eva, anak ko, daytoy ti maipagakan ka. Pasak dito'y balayo. Kat, kumusta kan? Kastoy. Masikog ka? Wan, umadanin ti panagpasngay ko. Umay kakasarita, taagliva kon. Kat sikati kayat ko nga agtugaw iti posisyon ko. Tas ikalaang ti makaam mo iti trabaho. Eva, saan mo arumbang adusaan day tabagim? Awanan serbi ti biyag ko. Saan ka arumbang nga agkulong iti saam iti napalabas? Awan basol mo iti napasamak. Lakay. Mabalin ka di amapantay di sementeryo ita. Eva, inaldaw amap mapanta. Ngamita, saan na mabalin? Ngamin, adda meeting mi. Amumit asaan amabalin nga aglanganak iti panang bisitak iti tanom ti anak ta. Eva, isardin mo adusaan tabagim. Husto kumamot ng di atidog a panawon nga inaldaw amap mapan ka ijay tanem ti anak ta. Anya ti kayat mo nga aramidak. Lipatak amamin pinsan ti anak ta. Kasta ka di. Uray anya pa'y ti aramidem sa anen ama isublipay ti biyag ti anak ta. Day ta ko matilaglag pang. Eva, si bibiyag kapaylaang. Adu pa'y tinasaya at amapasamak iti biyag mo. Awan basol mo, Eva. Iso apang nga asim. Isarden mo kuman ti mang pababasol iti bagim. Pangaasim. Congratulations, baby girl ti anak mo. Agyaman ak unay, Eva. Da kayo nga agasawa ti imo na abisita. Nagapo ak ngamin iji office. Kinasarita nak ni manager. Inawat ko ti awis na nga agsubliak. Gaputan na ka-leave ka. Agyaman ak no kasta. Agsublin iti normal ti biyag mo. Wen, nabayag ang nagladlading itak. Ngam, saan gayam arumbang?
Agnanayon asila lagyop kanyak ti anak ko. Ngam amok ajak rumbang adasaan ti bagik. Saan kun apabasulan pa'y ti bagik iti napasamak kan ko na. Nasaya at matakastan ti panagpampanunot mo ita. Naamiris ko, asyak matlaang ti kakaasi. No pababasulat latan ti bagik. Talaga akasta, Eva. Ay, nag-cute matan ti baby. Karupropak, saan ka di? Wen, ayun gayam. Umay kanto inton pabunyag jay adopted child mi ha. Ha? Adda ampun nyo? Wen, huston to inton makarecover ka. Pabunyagan mi. O sige, Juan, umay kaminto, kini baby. Beno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasar iti biyag. Insurat para iti script ni John M. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, panang tarabay. Gasar iti biyag. Agpudno ka kanyak, Fred. Babaem ka di dyan nakitak akakuyog mo dyan tsintaan. Ha? Sumbatan nak. Asino di babaya kakuyog mo di kalman? Gayam ko, tatang. Gayem mo no ka ayan ayat mau. Nagadulakit din na damdamagan nyo, tatang. Gayam ko lang ti babae nakita yo. Apay nga ron asabali ti timpla ti busis mo. Jak mamati agayem mo lang da dya babae. Anya ti kayat yo pagparangan, tatang. Masyanak ka ni Irene nga asawam. Nakakasing agtrab-trabaho ija abroad para kada kayo iti anak yaw. Tatang. Aglibak ka pa lang. Gayem ka di tikas jajar yaw. Inagkampay sakbaya naglugan iti jeep. Ha? Da, makitam. Mapaiswan ka at apod no tinakitak. Mangibabain ka. Kasana no maamuan ti asawam dayta nga da babaem. Di siguradaw. Agsina kayaw. Itay pa'y anak kaun uli magka-friend. Apay ka di. Oy. Diyak kaya ti sinaay asumbay. Ibagam kanya no anya ti pagparparikutan. Di naklatan ni kaskaso, Elsa. Di ka di may papaniti asawam ti pampanunutam? Saan na sinaay ti kayat ko asumbay? Sungbatam anaimbag ti salutsut ko kan ka. Wen, ti may papanita asawak ti pampanonotek, Elsa. Anya? Amon ni tatang ko ti may papankanata. Ang mga nagipulong ni tatang kinairin niya asawak. Apay ko mapagparikot ang pilaang dayta. Saan ka di apanawa mo ti asawam? Katdatan ti agdan na? Elsa. Ay ayatan ka, friend. Diyak kaya mapukaw ka iti biyag ko. Elsa. Panawa mon ang mamimpinsan ni Irene. Kat umadayutan, agdanatan, kas agasawa, iti adayo a lugar. Talulaangin nga aldaw ti urayan, nanang. Malpasan ti kontratak dito Hong Kong. Nasayaat nga rod no kasta. Mailiw matankan ka ti anak mo. Kumustan ti anak ko, nanang? Nakaturog. Siyak pa'y laang ti mga asikaso kan ko na dito'y balay. Anya? Sa dino tayan ni Fred, nanang? Kanayon nga awan iji balay yo ni Fred. Iso dito'y balay ti pagturturugan ti anak yo.
Jak maawagan ti cellphone ni Fred. Nalapit nga idapon na. Ay, Irene, anak ko. Amuyo ka din no sa dino ti papapanan ni Fred, nanang. Kwa? Jakam mo. Nalabit ang makmapan iti ayan, dagiti babarkada na. Ala, da kayo pa lang arud ti makaamu iti anak ko, nanang. Saan na bale? Agawid akon iti mabiit, dita Pilipinas. Nakasangpot ka magaya man ay rin balasang kaw. Wantatang, sa dino tinapanan ni Fred, apay nga awan dito'y balay mi. Kwa. Adda ka di amu yung may papan iti madingar aramidan ni Fred, tatang. Ha? Kinasanitak ni nanang may papan ki ni Fred, tatang. Pudno ka di nga da babae ni Fred. Ay, wen ay rin balasang kaw. Adda babae ni Fred nga asawam. Anya? Pudno kayo. Ti awanan bain a lalaki. Pakawanan nak no jak impod no adagos ken ka. Jak kanunungan ti mading aramid ti anak kaw. Adon adaras a binagbagaakam di nakdengdenggan. Amuyo ka dino sa dino ti ayan ti babae na, tatang. Dungag ka ay rin balasang kaw. Ibagaak no sa dino tayan ti babae ni Fred. Agtanang ka kumalaeng, Irene. Kasaritam to anaimbag ni Fred. Di mo pagarian ti gura di tabarukong mo. Linukunak ni Fred Carlito. Sinayang na dagiti kwarta nga nagbambanugak ijay abroad. Ginastos na lang iti babae na. Maawatan ka. Binulanak ngagpawpaw iti kwarta na iti anak ko. Ngamawan ti pakakitaan kadagiti sapol ko. Irene. Dua atawan ko ijay Hong Kong. Ngampulos nga awan ti nagbaliwan ti balay mi. Imbilin ko kan kwa na nga ipatarimaan na ti balay kabayatan ti panagtrabaho. Ay. Uray ti kwarta nga para iti anak ko. Ginastos na lang ang iti awan kaus-uskan na abanag. Ni pailananang ko tinaggastos para iti anak ko. Unayin day jay Fred. Awan konsensya na. Impang pangruna na jay babae na. Ngamda kayo a pamilya na. Kuyugan na kamapan iti lugar ti babae na, Carlito. Ti pailang motorsiklom ti aramaten ta. O sige, sikat ti makaam mo, Irene. Sino di? Sika ka di ti babae ni Fred? Ha? Kwa? Irene, si Mang Petkan. Tinumpanak. Mabiglaan. Di ka kumagiskandalo ditoy. Di naklapdan iti kayat ko ang mapasamak babae. Gapo iti daytoy ana imatangak. Idarom kayo adwa. Anya? Kumusta ka, Irene, anak ko? Nagsarita kayo kadikan ni Fred? Wan, nanang. Kat, anya tinagsaritaan niyo? Indarom ko idaan nga iti babae na. Naskan abayadan ni Fred dagiti kwarta a binusbos na iti babae na. Irene. Nagrigrigatak ijay abroad. Para kumaiti napintas a masakbayan mi a pamilya. Ngam dinadaan laang ni Fred dayta nga arapa. Anak ko. Manipod ita. Inikat kon ti karbangan na iti anak mi. Pulos adinan maasidgan pa'y. Dayta ti pangadang ko, nanang. Kaya't ko tagtid daw iti pamakawan kina Irene, tatang. Ay atik pelata sawak. Kasanon ti babaem, Fred. Nagisina akon kunkwa na, tatang. Pagbababawyak tinaramid ko. Ibagamamin day ta ni Irene. Sana siyak ti pangibagaam. Pakawanin nagpay nga tata sawak, tatang. Ay, kakasarita di balay da. Mapan kay di ni katugangam. Saan na nagawawin iji balayaw manipod nagbabae ka. Tatang. Dahito yan ti bunga ti madengay na ramid mo. Binagbagaan ka nga di ka mga dimngag. Anya ita. Nariribo ka inti pamilyayaw. Nag
Nagpuskol matan ti rupam nga agparangpay kanyak, friend. Umayag ang kid daw iti pamakawan ken ka, Irene. Ikan kumapay iti may kadwagon daway. Tapno may panagnig ko ti panagbalbaliw ko na. Nagsakit tayo nga inaramid mo kanyak, friend. Saan ka basta mapakawan? Agpagpakaasya ka, Irene. Agbalbaliw ako. Ken saanin ang maulit pa itinaramid ko. Ulit. Saan ka kaskali na ti mamakawan? Nang ipanam ka dagiti kwarta nga impaw-paw ito ka na. Aklo nag-aginastos ko iti babae. Ngam nakasagana ang sakripisyo. May sublit lang ti kwarta sinayang ko. Ipakitang pay nga umuna ti panagbalbaliw mo, friend. Dito. Diyak pa'y lamaawat ti panagkid daw mo itit pang nakawan. Basol ko. No ape ang ginuran ako na namin pinsan ni Irene. Pare Carlito. Talaga bidot tinaramid mo, pare Fred. Best friend ko ni Irene. Isu ka nunungak iti pananggura na kan ka. Pare Carlito. Nakasaganag nagbalbaliw. Mapakawan naglaang na Irene. Ay, awan matkit iti bibiyang ko iti relasyon nyo nga agasawa. Ngamkas na singad agayem ni Irene, babalawan ka. Nasakit ti inaramid mo kan kuana. Nagbabae ka lang aroden. Ginastos mo pa iti kwarta nga impaw-pawit na kan ka. Dayta tidakkel akam malik, pare Carlito. Naamiris ko abidot dagiti inaramid ko. Ala, ipakita nga rod kini Irene tinasneban a panagbalbaliw mo. Barang matignay ti puso na, kat pakawanan na kan, Fred. Kasano ngay apakawanan na kayo ni Irene? Kaday tamo latag barbar tagan ti araramidam. Awanan tinamnama pa'y, tatang. Apayan ay bagam ti kasta. Adon adarasan na panak nagkid daw iti pamakawan kina Irene. Kahit talaga di na kon mapakawan pa'y ni Irene, tatang. Ipatpatig ko ti pamilyak. Diyak kayat amapukaw ko ti pamilyak, tatang. no napanunot mo kumaday tasak ba nagaramid ka iti sana na saya, di awang kumaparikot ita. Tatang. Sayang ti binangon nyo a pamilya. Nagarapaap kayaw ngagpadpada asapay lakuma. Tagbalin anasaya at ti pamilya ayaw. Tatang. Gapumulakang ka na ita. Anya ita, dinarakrak ti pamilya ayaw. Narigatay na may subli pa iti panagtalagkan ka ti asawam. Tatang. Ay, urnusam tabagay. Di kan sapay nagdigdigos. Di talag barbartek tiraramidam. Pasensya ka, Fred. Saan ka amabalin apastrakan diti balay mi? Kaya't ko makasarita na Irene, nanang. Mailiwak mo tinit anak mi. Di nakawagan iti nanang, tanagsina kayon ka ni Irene nga anak ko. Anya? Nagpuskol ti rupam nga umay payla diti balay mi. Di na kan kayat akasarita ti anak ko. Anya? Ala, pumanaw kan, Fred. Awanan tinamnamaang pay kan ni Irene. Nagabrod matgayaman ni Fred, Irene. One friend. Duwan abulan na ije Saudi Arabia. Ket, kumusta? Napakawan mo ka din ni Fred. Saan basta mapunas ti sakit nga naramid na kanyak, friend. Friend. Kasano ko maapakawanag ti lalaki anang loko kanyak. Mabayag nga aglunit ti sugat nga impaay na kanyak. Irene. Aging gaita. Gura pa lang ang ti agtartaray kadagiti urat ko. Isuan agrigat ti mamakawan. Irene, balasang kao. Ni, sigamat gayam, tatang. Wait, imayak ta daytad ko kan ka. Anya day tatang. Nagpawit ni Fred iti kwarta. Busbuson nyo ka no iti anak hiyaw. Ha? Madtoy, awatamon. Tatang. Nagururnong ni Freddy Jabraud. Tapno ipawit na ti kwarta kada kayo iti anak mo. Tatang.
Nagbalbaliwan ni Fred, Irene. Kanayon na kayo amalaglag piti anak yaw. Kanararamidan na ti amin, tapno malitupan na dagiti nagkurangan na kada kayo a pamilya na. Malaaw ata mong ti kwarta, na para kada kayo iti anak mo dayta. 5 na taon ti napalabas. Kalpasan ti panagabrod ko, Irene. Adtoyak man nagkidkid daw iti pamakawan ka. Fred, Sapel ako mata mapakawan na kon. Saan ako na nagaramit iti saan na nasayaat. Nagsingsing puta ka jabrod. Tapno laang maitid ko dagiti kasapulan yung agina. Fred, Ay ayatan ka, Irene. Ipatpatig ko mat ti anak ta. No dinak man mapakawan ita. Agsugliak man ni Jabrod. Mabayag tumanin a panawon adi kay makita ita nagta. Fred, Nakasaganak nga guray. No kaano ti panang pakawan mo kanyak. Sige. Panawan ka na, Irene. mabit lang, Fred. Fred, asawa. Inarakop na ka, Irene. Kaya't kadi asawan dayta, anapakawan na ko na. Juan, napakawan kan. Ayayatan ka. Kadjagmat kayat amayadayo ka kada kami iti anak ta. Oh, agyaman akta napakawan nakmatlaangin, Irene. Ikarik, ada kayo laangin ita nagta ti pangibukbukak iti atensyon ko. Ikarik na ita. Beno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasat iti biag. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.